Sir, oro nirok twmani bagwi oro lama kasalaimani, bo demand no twiwi? Hambai, tini chini oro demand hinkhe chini civil society bai kobokjak 24 ghonta hour ni bagwi, hani bai joto Tiprasa 19 dopha, oro kuno party ya, dormo ya, hai hwnwi chwng March mase 19 tarikh o Kendro Sorkar, Bharat Sorkar saklai kha, oroni je illegal tongnai rokno, Bangladeshi tongnai rokno push back khai rohordi. Hai hwnwi bo rohormani tabuk jora o hani Chief Minister, chini Tripura hani Chief Minister tabuk swk jora kuno Bangladeshi no karinani kuno kok saya, tabuk jora action naya, kuno detention camp district bwrwngbo khlaiya. Haini bagwi chwng civil society wngwi o bonnoma dakhok kha, bono phunuknani bagwi, Kendra Sorkarno phunuknani bagwi, dakti dakti khe omono implement khlaiwi Bangladeshi no push back khlainani bagwi chwng tinini phuaini 6ta ni simi joto 35 ta jagao chwng omo thai khe tinini bondno chwng lama laharo kasolaiwi joto bwrwi chwrai chwng ongkhalaiwi chini manthaino je manya sak chwng teibo omono sorkar daitino action khlaiwi samung rwngya hwnkhe chwng teibo andolon kotor khe thangnai, bwskango chwng teibo borok kwbang khlaiwi chwng chini movement no teibo chalogwi thangnai. Hwnkhe sir, tei kaisa kok, o chini Doctor Manik Saha, chini borom gwnang Doctor Manik Saha bo to sawi tongo, chini Reang rokno bo haino bo Bangladeshi rok hwnwi sai tongmani khwnamani, bole bahai no bono bahai kok phiroknai sir? Abo khe boni sak sakno bo sakha, thangnai 6-7 tarikh o Reang borok rokni Hojagiri phro bono o jaga o nimontron khlai kha, nogori kotor hisabe bono ring phro. Boni khuk bai no bo sakha, Reang hwnkhe buru rok hwnkhe Chottogram ni borok phaimani hai hwnwi boni bukhuk baithangno bo sakha. Joto media ni bisingtwi bo chwng, social media ni bisingtwi bo chwng jotono nugwi mankha boni khuk baino. Bo chwngno rimani bagwi chwng bono bo haino chwng thangnai o protest khlai kha, Amarpur kotorma chwng guriwi kha domani chwng aphuru bo chwng phunuk kha. Bo soi soi Bangladeshi hi borokno samani bagwi chwng belai khe chajakya, belai khe chwng bono seleng. Hambai sir, nini bumung kaisa sai kheno. Ani bumung hwnkhe Noni Kishore Jamatia. Hwnkhe thai khe? Thai hwnkhe chini oro Bangphur tei Ranjit Colony, Tingoria, Komlai, chwng joto oro kami chwng kuthumlai tini o lahar kasumung chwng kuthumlai joto phaima ta phainai joto lukurokno hambai yaphar. Hambai.